Ah, tahe bah. Dung pinda au tu luat on, tung mansai tok ulu mangida angka jolma di huta on. Holan na baling angka pasi dison, mir do au mangadopi. Songon na aneh-aneh do angka sahit di jolma di huta on. Bingung iba mangalean ubatna. Boasa ma songon i nuaeng ate? Na pagodangku do nuaeng mangalang jagaluluk angka jolma on. Masuk. Selamat pagi, Dokter. Selamat pagi, Sus. Dokter, gimana kira-kira? Sudah bisa kita suruh pasiennya masuk? Alana nunga rame pasien paimahon di luar. Jala nunga lengkap dibuat nomor antrina. Godang haroa pasien i di luar, Suster? Godang do, Pak Dokter. Oh, silakan dipanggil satu per satu, Sus. Oke, baik, Dokter. Bapak Haposan? Bapak Haposan? Silahkan masuk. Horas bah, Amang Dokter. Horas, Amang. Hundul ma jo, Amang. Marsahit aha hamu, Amang? Ai dia ma huboto i, Amang? Hamu dokter i do siboto sahit. So huboto manang mahua au. Boha haroa pangkilalaan ni Amang? Songon na gale, Amang. Baru muse ndang langku au mangan. Songon na diharati ulungku di bagasan. Boh, diharati boha do? Ai na masuk do bagurung tu bagas. So huboto, Amang Dokter. Antong papeak Amang ma jo, asa hupareso. Tasuntik ma ate, Amang. Suster, ambilkan peralatan suntik di laci atas itu ya. Baik, Dok. Amang, oi, Amang. Ingkon disuntik do dokter? Ndang boi holan ubat dilean? Ai jek biar au na marsuntik on. Ingkon disuntik do, Amang. Asa gumanggang sahitmuna i. Papodom ma. Ndang pola boha i. Suster, tolong tiop jo pat ni Amang on, asa husuntik. Tiop ma patna i, Suster. Baik, Dok. Tenang, Amang, da. Unang gaor. Amang oi, Amang! Amang oi! Amang oi! Hansit do i! Sudah be hurasa. Amang oi! Tolong! Hansit do i, Ompung! Amang oi! Ai aha do hansit nimmu, Amang? Ai so nanggo dijullukhon dope, pintor marsoraki. On dope na naeng manuntik. Ai dia do? Antong hatop ma jullukhon, Dokter. Tenang, Amang, da, ndang hansit. Satongkin do. Amang oi, Amang, hansit do i! Amang oi, Ompung! Amang oi, Amang, hansit do i! Hansit do i, Ompung! Amang oi, tolong! Tolong! Nunga, nunga, nunga be, Amang. Tolong! Nunga, nunga be, Amang. Pintor songon dia ma ulaon i, hansit do i. Nunga be, hundul ma, Amang. Nion, Amang, ubatna da. Molo nion tolu hali sadari. Molo nion dua hali sadari. Alai diallang sebelum mangan. Nion kuitansina, Amang. Di kasir na di jolo i ma annon bayar hamu. Olo, Amang. Ai aha do sahithu, Amang? Boasa songon i pangkilalaanku? Na hurang istirahat do, Amang. Suman holan na begadang. Unang pagogohu na minum tuak dohot na martogel i, Amang, ate. O, i do. Mauliate, Amang. Permisi ma ate, Amang. Olo, Amang. Sus, panggilkan pasien berikutnya. Baik, Dokter. Bapak Sintua Jagiring, silahkan masuk. Abago, nga lima pangkilalaanku. Abago, mangkitiri hurasa. Beh, ai na mahua amang sintua i? So huboto, Amang Dokter. Nga dua ari au peak-peak i jamu. Papeak amang ma jo dison, asa hupareso. Ah, ndang pola mahua amang. Holan piningsaon do. Na ditaon hamu do ra udan ate. I do, Amang. Hona udan au nantar sada sian balian. Oh, alani i do i. Alai, Amang, sipata songon na malas do iba marubat tu hamu dokter i. Boasa dohonon ni amang sintua nami songon i? Alana maralo do tangiangta. Maralo boha do, Amang? Jelas ma da. Alana molo tangiang nami tu Tuhan i, dipadao nian angka parsahiton sian pamatang nami be. Hape tangiangmuna tu Tuhan i, asa sai adong nian angka na marsahit, asa adong dalan ni pansarianmu. Ba i do antong da, Amang. Molo so adong na marsahit, boha ma annon karejo nami? Muse molo ndang adong dokter, ise ma annon mangubati hamu? Kan i do. I ma da, Amang. On ma ubatna amang da. Molo na dua on, tolu hali sadari dung sae mangan. Molo ni on, sahali sadari sebelum mangan. Dipahabis amang da. Olo amang dokter. Sadia amang? 150.000 amang. Ni on ma kuitansina. Bayar hamu ma langsung tu kasir. Olo amang. I ma da. Tabo do hamu angka dokter i ate. Boasa dohonon ni amang songon i? Tuhan i do na pamalum sahit i. Hape hamu angka dokter i do manjalo hepengna. Ai na hamu do na sero tu hami. Molo boi langsung ma hamu mandapothon Tuhan i asa bulus. Beh, beh, unang jo amang bah. Ai dia do, tong do mabiar hape hamu mandapothon Tuhan i. Sai na ibaen do. Antong permisi ma jo amang. Suster, panggilkan pasien berikutnya. Baik, Dokter. Ompung Bernard. Ompung Bernard, silakan masuk. Oh, horas ma suster. Bah, songon na bagak suster. Ai aha do ompung on? Nga bau tano. Alai sai lalap manggumbali. Ah, sude ia minum ma tong. Horas ma amang dokter. Horas. Paundul hamu ma jo ompung. Tolong jo lean di au obat tidur. Alana nga saminggu au maol modom. Sekaligus ma muse baen obat asa boi jo au marnipi. Alana na sataon on ndang hea be au marnipi. Beh, naeng marnipi pe ingkon tu dokter hamu ro ate. Alai ndang pola godang hulean obatna ate ompung. Hubereng na tarloja do ra ompung. Tolu mansam ma obatna hulean ate. Bege ma ompung. Molo ubat na mera on, on ma ubat asa boi marnipi pajumpang dohot si Luna Maya. Bah. Molo na bontar on, asa boi marnipi pajumpang dohot si Agnes Monica. Bah, dokter. Songon i hape ho, dokter nami. Molo na hunik on ompung, asa boi marnipi jumpang dohot si Syahrini. Jago jala mujarab do angka ubatmu bah. Alai manungkun ma jo au dokter. Molo huinum sekaligus na tolu mansam on, boha muse ma jadina? O, molo diinum ompung na tolu mansam on sekaligus, langsung nama pajumpang ompung dohot si Julia Perez. Bah, ndang naung mate tahe si Julia Perez? Nunga ompung, alani do. Eh, amang dokter. Antong, mulak ma jo au. Olo ompung, olo. Suster, panggilkan pasien berikutnya. Baik, Dokter. Bapak Tagam? Bapak Tagam, silahkan masuk. Selamat pagi, Dokter. Selamat pagi. Hundul ma jo halak amang. Boha pangkilalaan ni amang haroa? So huboto, Dokter. Na sabulan on songon na ditusuki otok-otokhon. Songon na stres. Ndang semangat manang marruba. Ndang adong rohangku kaluar manang tu dia. Marsak huilala. Mangan pe ndang laku, modom pe ndang nok matangku. Tapi amang ma jo asa hupareso. Aha do sahithu, Amang? Ndang adong sahitmu, Amang. Holan hepeng do sahitmu. Bah, toho hian, Amang. Na sabulan on, tung mansai borat do parhepengon nami. Ndang marhepeng sama sekali. Antong lean Amang ma jo ubatna, Amang. Ni on ma ubatna, Amang, malum do i. Ai boasa gabe linggis lehonon ni Amang? On ma pangke Amang mambobol ATM na di simpang an. Asa marhepeng Amang. Asa malum sahitmi. Bah, bah, bah. Nga gabe taba rintik ahu, Dokter. Molo dung rintik, langsung masuk ma tu rumah sakit jiwa da, Amang. Suster, panggilkan pasien berikutnya. Baik, Dokter. Bapak Rohana? Bapak Rohana, silahkan masuk. Beta, beta, Pak. Masuk ma hita. Horas, Amang Dokter. Horas. Pahundul hamu ma jo. Bah, na Amang on do na marsahit? I do, Amang Dokter. Boha roha pangkilalaanmuna, Amang? So huboto, Amang Dokter. Songon na galegale hurasa ahu na 2 minggu on. Antong papeak hamu ma jo, Amang, asa hupareso. Beta pa, papeak ma jo, asa dipariksa dokter on. Aha do sahitna, Amang? Oh, jolo taruhon hamu ma jo satongkin amang on tu luar, asa mangkatai hita. Olo, Amang. Pae, beta, di luar ma jo paima satongkin. Paima hujalo ubat sian dokter on. Olo ma e. Jadi, boha do amang dokter? Dung hupareso nangkaning, Inang, molo amantamuna i nunga posisi tutu sahitna. Jala nunga sahat di allang tu pingkiranna huida. Na godang do haroa dipingkiri lae i ate. Boha do amang dokter? Boha do baenonku mangatasi i? Songon on ma, Inang. Molo ringkot dope mangolu di ho amantami i, ulahon ma angka petunjuk na hudok on. Na parjolo, molo pagi-pagi, baen ma sarapanna na tabo. Denggan ma adopi lae i. Unang muruk-muruk jala ingkon lambok do hamu mangadopi. Molo mangan arian, tabo ma tong baen hamu. Jala lengkap ma gizina baen. Molo siborngin, baen ma tong makan malam na tabo-tabo. Unang sampe ikan asin ikanna. Panomat jagal ma baen. Baru muse ingkon malo-malo do Inang menjaga perasaanna. Unang sampe baen tersinggung dohot tarmuruk. Unang baen hamu ibana terbeban dohot angka karejo di jabu manang di balian. Saranku, molo arga dope amantamuna i di hamu, ba ulahon hamu ma na hudok i. Molo ndang diulahon hamu na hudok i, Inang, ba olo nama hatop marujung ngolu ni amantamuna i. Paima jo satongkin da, Inang, asa hubuat jo ubatna tu kamar sabola on. Olo, Amang. Ai na borat ma persiapan ni dokter on. Boha ma dohonon? Aha so marungut-ungut iba? So hea tingkos ulaon ni amanta niba. Ganup ari on, holan di lapo do ulaonna, marjuji dohot tenggen. Sai naeng holan mangan modom ma nian. So hea olo mula ulaon. Aha ndang rintik iba songon i di jabu? Boha muse ma baenon mangalehon amanta niba mangan na tabo-tabo? Sedangkan gambas pe sipata ndang tartuhor be. Ni on ma, Inang, ubatna. Molo on 4 hali sadari. Molo ni on 3 hali sadari da. Pembayaranna nung di kasir ma na, Inang. Olo, Amang. Sadia, Amang? 400.000 ma, Inang. Oh, olo, Amang. Ingot da, Inang, persyaratan na hudok i. Molo porlu dope na ganjang umur ni amantami, unang sampe tersinggung baen. Jala unang sampe gogo-gogo soaram di jolona. Olo, Amang. Bah, nga sae ma e. Boha do didokkon dokter i taringot tu sahit on? Didokkon dokter i, mate nama ninna ho. Oh, mate nama pe. Jadi beta ma mulak. Ndang pola porlu di Garuda. Beta, beta.